I will be your worstest nightmare of household enemy. Ya condemn life you will not carry your name. Wa gbe oge mi no ma ohu wa oge wo wo. Wo lo ta wa ta mi ya oge o. Iya no ya mu e ya when ya mu e. I go tell them say make they, if fear go let them post their children medical reports. Because me, I no get problem to post my own. Because everywhere good. Oh, we are post every bedside na we are posting ya na. Oh no, I don't know go on the media. Ye get to that Lagos wo. E prove I go. What have you proven na there? I think we gbe Ryan. We gbe Ryan. The whole world need to see it. Na my own enemy dey sick, abi? I hear. But that your own, you say you well, so you go post the medical reports. Make una see the bastard. Oye, horio, horio. The other one dey o, I dey come for the two. Na two of them. And as they take born them, when you ya be na small small go dey bring am. See am. If you no clean that in mouth, if you no clean am for 1 minute, you know those people wey dey do like, ogwa zobo, no ogwa, ogwa atue. Omila ogun gbuwa. If no be the treatment wey dem dey give this bastard, this useless bastard, when he kpai no gun gbena, uwe koya ke treat eh? Na from belle they start to dey drag water for this old cargo. This idiot dey bring medicine for am to take him. He lie even give this stupid Omila. If you know wetin this bastard dey take, wetin he dey take for him present, when they come my birthday, normally I no dey gree make this uhunzan, this stupid woman dey enter my house. There is a story for that. I first let her enter my house years ago. I no like her spirit. The time when she first get the first bastard when she born, that was 2018. Should be 2018, 2019. No, 2019. Because I don do my marriage. When this idiot, he come carry belle, he come lie. This ugly thing, I dey bring a picture, they come. When he lie, give this lazy youth, he can put eye for women money. He no dey work, oh, bo gbe nu mi o eni. Enwina. This bastard so very old, old cargo, now. Old cargo. She come lie give and say she build house. Because the bastard Omila, dirty, useless, mugu update. They find woman money when you want shop. Now, as this one see and say woman money, they enter in eye. You know, as all those old cargo for Europe, they lie to men, to useless Benin men. When he go attract the come, he come get girlfriend for Italy. That one they tell am say make he go work. That one was a small girl. Because na me bring this woman that come this Pamplona. When he call me, and I know how much I spend when he even reach here. Ah. If they friend one girl for that side, that girl was tell am, nah. What say I call am? I will remember the small girl name. That one no old at all. That one na just small girl. When I go my sister marriage for 2019 too, I see the girl. She did my sister marriage. Because say that small girl, they always dey tell am say make he go work. That one no dey give am money. He go dey say make that one give am money, make he take smoke igbo. He go smoke finish. This idiot go dey sleep for morning till night. That one go dey disturb am say make he go work. He say he no like that one. As he just come Pamplona, now he just see this one. This one dey give am money to buy igbo. Because this one don dey look for man since nobody gree carry. He don gog for here. Now she come lie give this mumu update. This thief, this kidnapper, rapist. She come lie give am say she get, I mean, five flat for Nigeria. Say Say she don do this one for Nigeria, she don do that one. Based on this bastard wey woman money dey enter him eye. Oh no, why? Ne, your queen. No, no, say this one dey look for who she wan take born. She come do, do, do. She no even quick born. She go dey carry things dey come from Nigeria. When before she carry belle, because she don old. When she even carry the belle, dem no get house. Because this mumu update, this dirty pig. I put am for my house when e come that 2018. As e come that time, I still dey the other of my house when Oyibo rent for me. I come carry this idiot. I buy cloth for am. Na mark I buy for am time when e come. I give am money, I buy everything. And I come tell am the way when e go take dey hustle like e mate. Before e go see how e go take get paper, make e look for Oyibo. Because na Oyibo me dey with that time. Make e dey go hustle. I come say, he say which hustle dey do? I say the boys wey me dey see for here. Na hustle. All this supermarket, all those small small, they do first, they dey sustain. Now I come go teach am, mo show am place this o. No, no, if I just comot, because I come dey do one day job that time. One of my friend give me one job of 2 months. I get one job wey I dey do that time when he come. I no go dey house. I go give am key. If I dey break for my work, I dey come house. This idiot go call me say if me dey come to my house, make I tell am. Come there, sir. Me go comot for house. I feel say she go the hustle wey me for tell am. No, no, say she, this woman and this lazy thing no dey go. He go just come back to my house. Go, he just begin because na igbo he dey smoke. He come just dey make friend. He come go look for where me no know people wey me no dey hold down with. Because I dey always dey like to dey do my own. This idiot come dey pack them. The next thing he go say he know this one. He go just come pack them, come my house. Me go do work. He go just loud music. Dey smoke igbo, dey do this thing for my parlor, for the house when I first dey. Very fine house that time before my oyibo buy this one. So because of that one, he go come dey tell me say if me dey come house, make me call am before I come my house. Because he no dey go the work. The hustle he no dey do. He go come dey ask me money every time. Say, you no dey go the hustle. Not knowing say this bastard no dey go. He come even one day, he come even carry the, after the, he don jam this bad head. This native doctor, na so so native doctor. Na him know. He don jam am. This one don lie to am. This a dede okpo. He don lie to am. Do everything. Now he believe am. He come dey misbehave. Now I drive am comot for my house that time. He wan come burst my house for me. Now tell am say me get out. Since you not ready for life, you no wan hustle like your mate, get out of my house. Because you know why I come dey misbehave? The one room wey this idiot dey, this one come tell am say make he come meet am. As I drive am comot for my house, he come go meet this one. The most useless thing, na so he take go meet am that time. Na so he take start. Afterwards, before then, after then, as he don comot, this bastard. Na therefore my oyibo come buy this house. I come comot for that house. I come come here. He never tell after many months. He come call me. They say they go Netherlands. Because this one come dey tell, this one don carry belle when he want. This one say he wan carry am go Netherlands. Make they go shop Aduro. As they go there, they come gog. They no accept them. As they dey come back, they no get house. I dey tell una the reason why I take put this idiot for house. Wetin make me no want am for where I dey again. As they dey come back, they no see, they dey come back to Pamplona. They no get money to rent house. They no get anywhere to go. They come need to call me again. No be she even call me, no be he even call me, because I say make he no call me. We no dey talk that time. Now my elder sister come call me, beg me. Say this bastard don get belle. Now so that they come, they no see where I go. Make I your now let me dey stay right from time. Make I beg o. Now only when they need help, now only when they need them, now they call me. I never see 1 naira for this bastard hand. Every time when they need them, when they need money, anything, na me as Boncho, wey still do am last year, Bunch wey need money, bunch wey come dey call me. I send bunch wey 200 euro, 300 euro. But me no dey see their own. As e need help now, e still call me again. E no fit go. This bastard don tey for Europe o. Okpo, e no fit go rent house, e no do anything. Now my dad used to beg me. Say make I just put them for house for 1 week. Make them from there find their level. 1 week come turn to 1 month. This idiot go dey my house, e no dey clean, e no dey do anything. And I come notice if I go bedroom and e go just dey inside house. Na that my last room now I give them. This idiot, before she go bath, very dirty, smelly thing. Oh, we are. I no dey imagine. And na later I come know say my stupid so-called brother then na very dirty human being. Say if they open the room, the door room, everywhere go dey smell. I say, una no dey open the window. Na that room they go just dey oh from morning till night. They go dey smoke igbo for there, dey fuck. Na only toto, we okpa wine, oga fun, we hate they no hold war, we they no cool. I go enter bedroom, me I bath, I go dey see some kind black black thing for my bedroom. 'Cause I dey for dey use bowl take dey bath for my house. They come dey use things. You know when they dey use things dey bath, I go my bedroom, black black thing go full am. And me no dey use anything dey bath. E go be like charcoal. When I go tell you, people say people dey use this thing dey bath for my house. Now for that, I go dey tell am, even right from when this bastard dey my house, I know that's it. E come be somehow. I no dey okay. The everything just spoil. I was not comfortable. Now for that, I go dey, when I just sit down when they dey use dey bath for my bedroom, before me go enter, I say no, which nonsense. And this one when I talk, so now 1 week they talk. Now they don dey spend more than a month. E no ready to comot. I say make they come, make come carry this thing comot. Because now this Europe e dey, how many years they do ashewo? If to say me dey fall black, they go this one. Me for dey street. Now e go dey, now because of that thing, I no dey gree make this bastard when e comot, e no dey enter my house. I no dey gree. Even when she even born the first bastard wey be say she born, they come this my pillow. Now I tell am say make the girl no enter my house. Na only the stupid mumu update na come carry the first pikin come my parlor here. The idiot come go somewhere for Pamplona. E get people for Pamplona. She come go there. I say I no need am for my house again. That's why if anytime they do something, anytime they do something, e go come. That mumu stupid dog, they go come. But this stupid idiot no dey come. Na only this birthday when I do. Because the stupid boy come dey vex. When I born, I no gree make e come. She wan come, I no gree. I said no, I no want am. I tell her, I said no, make only you come. If only you no want come rest. E come dey vex. E come dey vex. I hear wetin dey talk. E come dey vex. Say the stupid dey when e born for am, when e old, old cargo, when e gog. Me no dey gree make they enter my house. Now I come tell talk say, okay, make e come for this. Na only him I bin wan invite. Make e no come see feel bad. Because the birthday when I do na just for only family, na I do am, na I do am for before. I no dey mingle with people for Pamplona. I no dey invite Pamplona people dey enter my house. The last friend when I get here, when e be wan fuck my baby daddy, I dissolve with am. I no dey move with people. The few people, na only two people na no come my birthday. Na even family this na be one your do am because I say I no need noise, I no need any problem. But I go do am the way when I take do am. Na she take come. She no dey enter my house. She know I don't like her and I no hide am and I don't care. You must not like everybody. Everybody must not like me. Now this bastard, e come dey vex. You say me come ask you for, you say me broke. You ask me for money. Ask me for money. Like the way wey Bontro wey still do last year. I be the time when I get belle. That one still come ask me for money. Me no dey need money. If me need, I no dey see who dey give me. But if dem need, if I say I no dey give, e go turn problem. Na this bastard, this Igbo, because e dey find wetin e want to smoke Igbo. If this Edede, stupid Edede don give am money take buy Igbo finish, all the money wey dem dey pay for im children for Payi Basco, this mumu that go use am smoke Igbo. E no know whether those imbecile children go eat. E go dey beat this Edede. If you know wetin dey do this Edede, eh? Because the Edede don gog, na im make am dey there. No any girl, any young girl go fit stay with that bastard for house. That is why the time when dem come my birthday, we dey parlour here. The stupid Edede sit down, the girl sit down. We come dey talk. I come tell am one thing. This idiot go go meet another woman for France, for Holland. Before you know, this Edede go dey cry. Ovie. She go dey cry. E go still do na, e go still send money give am, make e take come back. E go still beat am. E dey beat the children. Which children you dey talk? You get children? Children wey you dey beat? If no be say Edede gog, young girl go fit stay with you for house? I tell am say me, I no fit stay with the kind of person. Very lazy and useless. This Edede dey with this idiot for house. Na only dey do everything. Na only she dey do everything. That stupid lazy idiot no dey do anything. If na like come swear. You get wife. You don marry. You wey dey chop her, you that born bastard. The woman, na im surname na im dey because e dey use am dey take dey chop her, you that. Adokio. We are going to use truth. And we are going to do Onya hia amwe bogbeji. Oh, emata ahia we sagana. Megu we okpia. Eba megu we okpia. No woman in right sense go fit dey with idiot like you. No young girl go fit dey with woman like you. All im friend, if you see their wife, all im friend, if you see their wife, young and fine. Sorry, doctor. If you see their wife, even some of she cousin. Sorry, sorry, sorry. Sorry. A wakey wakey. Sorry. Even some of im cousin, if you see their wife young, fine. Na only this idiot carry this thing for us because e no fit work. The rest of the boys dey work. The rest boys dey work. They take care of their woman. This one no fit even take care of himself. I'm just saying, he wan take care of woman. If no be say, you know how many times this Edede, even this Edede when he gog, he go say he wan leave am. Ya kpasi aye. Now because say this one don gog, he no get hope again. Na make am see the day. He no get wife. Or na make your hoe. If you see character. Now because say this Edede no dey talk o. E worse pass a no get we own. When I say e worse, if this Edede talk, e no get we, yeke, they no get anything. So that we the women dey tell am say we no fit dey with the kind person wey that bastard be. Young girl, you no fit, you have to be old. Say you no get hope again for life. Like this one so. Na im make this girl, this one so, this Edede dey among the people wey e condemn that thing. The time when this idiot come Pamplona, when I invite am, na sporting wave e dey do. Na this Edede use am muhe spoil am. Because this one talk say e go spoil im life. Na every day this one take dey threaten am. He say if he say make he leave am, he go spoil im life. Or wey make he no, everything this one take dey carry am dey go native doctor. If he comot, dey go dey meet another women. Ono na ave, but ono na, this one know say he lazy. Oh, he go lazy. Ona meti we mi rokpa. I'm coming. Let me open this window. He no fit do nothing. Emeti we anything. Wa do ye. Ogun bua. Your bastard useless son. Where my son for stand? Your bastard son go stand there. Your imbecile. Go bring the certificate. I say certificate. Go bring the doctor report. Any of you, if you know say you no fit bring your son doctor report, make I bring my own. You sure dey your die. Anything you want to use your mouth talk. So good. But this bastard, una go see him bastard son doctor report as e take dey sick. Only a problem. A proof, you know. Now we prove. His son dey useless. As Nana know say me jealous of this thing. My house, me wey get fine pikin wey you no get, healthy and sound. I jealous of that. No be the imbecile that say me no carry enter my house. Even before I born. I never even born when I talk say no carry enter my house because they been there. Na lie. I dey jealous of him bear. You fit born healthy pikin like this. Oh, who done in so? Come tell the whole world wetin make this bastard. Anya we here here. Emi bun. Emi no say no na jebe na come tell the whole world. My son is very healthy and sound. If you dey read Spanish, if you no dey read, abeg translate it, because I'm going to be posting the doctor report. Make the haters, make anything wey they like, make they talk, make they die. When you are so good, a proof. Me when you know say my pikin dey okay, that's why I go post am. Ugwe mana post ugwe eva nye meje. E lucky who zam bad head. When you want get up on ya ya we I will post e ogun gigbo. Because unu we no koko no mo. Egbo wo. Uho wo. Ikpe ari we yen egbo agbe wu. Egbe dede u we te we dede no ho wo ninu gbe. When you dey beat, dey kick because say she don useless. Who you think say be? I fit tell you. I tell you for what I talk say when you go dey command Rita, Queen Rita, dey talk to her anyhow. You think say na this bastard Olosho old cargo thing? Now you dey command. When you dey talk to anyhow dey beat. Because say this one don useless. If he give you body, make you dey do. Because she no get hope again. Because everything wey be say you dey do am, she don suppose run leave you. But she no fit comot because she nobody go carry. If no be you say you lazy, they too when winna, where mwe gboko na. Person man when e dey work, if you wan carry woman, you carry woman wey dey okay. Because e useless or jobless or hopeless. E no fit dey bring this dede dey come out for where e mate. If all e mates, all e friend or everybody when they go, if they bring their woman come out, you need to see this thing. Or because all those ones dey hardworking, they are very hardworking. Wait. Those one are very hardworking. They dey fit dey choose, they dey fit dey marry better woman. But him no, he dey fit dey, he no even marry am now. Na that one put am for house, the house wey government give am, na that one put am for house. Eti yen marry, eti yen mo wa, eti yen mo de. Because say that one need prick. That one, this one, he no get anything wey he dey do for am, na only to fuck. Cause only one like a care, only this thing without take care. Anytime when I dey see this bastard update, dey do video for inside car, e dey France or e dey Holland. E dey go from one woman house to another. Cause Ogwaloko no rigo ne. E no dey stay for one place o. If no be say e no get money now, if I don comot, na im make am dey call me, dey ask me for money. Or chop of ekpane. Last month, he tell person he wan see comot. He say make person, he no get money. This idiot don give am all him money finish. He don use am smoke igbo finish. He come call person, make the person put money for my account. I come go give am. Eri obeg ilele ya here. The receipt still dey my account. When he wan take go France, the woman when he wan go meet for France, that one say if he no come, he no dey give am money. Epuro ulele ya here. Anytime when he dey do inside motor, now all those they all they, even the women when they fuck, if you see, they no be, no one be young girl. No one be young girl. One be wan carry him prick. Very soon they go carry him prick come out. Na pray dey do up and down because e no dey work. E no dey go school. E no dey go anything. The welder work wey e be go do, one kuso wey they give am, because why e go that kuso? When e for dey do welder, if una see am one time, na because of the ayuda wey they dey pay am. They say if e no go, they go cut am. Na im make am come dey go that thing. We no ho hua. We ne meti make a life na we no phone. We are the women go. Bring it on. Wetin e dey do a day day? Even as e useless o, no woman go fit take am. Wetin e no get we dey do we na small thing na. Na small. When we dey complain say we no dey help am. That one good. Na this stupid dey do everything. When I mean everything, only wetin this idiot just dey, if they just pay ayuda money, e go still give am, dey use am dey beg am. That one, na this you and dey hold children money wey they dey pay. Make you see as women useless. Children wey be say e name no dey their birth certificate. Because make dem for dey pay the woman separate. And I go deal with Eke Boni Miana finish well. Bastard Lucky. Uhundan Eke Boni Miana finish well. Where they be me baby. We can be any bad record, you know, a criminal record. Criminal record wey you get for Italy, e follow you. You go still get for here join am. And I go finish the small one wey remain. Your name dey the best side when you see, when you dey claim say na your children. Post and give people now. Post and give people say your name dey. As e name no even dey, make you see as woman dey useless o, this one. Na this one dey tell am the saga wey e wan do. Na this one na tell am say e like me, like man wey dey do saga na him. E go touch you, touch your full family. Ehia zebua ehia we my dey swe. No involve my sister o. I don tell my sister. I don tell my dad sister say make e remove body. I don tell my dad sister make e remove body. You talk to my son, e finish you well. Let's go there. Anything wey you want to go and do, 'cause e miawu, e miawu eh. Eni miawu, miawu, and nobody, akawa eme. Or say na what I'm telling you, 'cause when I don vex like this, anything I wan do, nobody on this planet go say make I no do am. Let's take it small, small. No ever remove am. You open platform, say make dem dey swear for your children. I come warn you yesterday, your bastard children be say your name no dey their birth certificate. When you take dey collect ayuda, this idiot go collect the money for ayuda finish. Because say make this woman down for the fuck am, e go give her the children money. She go give her the children money. Just make this lazy you dey with am. E go give her the children money join. Na him dey hold am. If you don use am smoke igbo finish, do everything you wan do, this one with the bastard children go come dey hungry. Na every time this one take dey complain now. Na every time, every time ya complain. Wetin e no give, wetin e for the face na small thing. I go give a we. Because no be only me get enemy for this social media. Where you see, you don see enter social media where me enemy ne. I go give a we a lot of evidence to finish you. No ya gboa, no give you well. Wa gbe o. If you dey social media, everybody get haters. And anything wey haters talk, only my join. I go give a we a lot of evidence. Anyway, you know, evidence no ya gboa. And e make a ya gboa name. Ya finish you a zero. Anything wey you get about me, I no be social media for finish you. E to my aim, ya condemn me life for Europe now. In short, you go go back to that Nigeria when you for run for kidnapping. Come tell the world wetin make you run for Nigeria. Na my money still take comot. Tell the world wetin make you run for, okay, even with that thing wey you say you go join because you no wan work. Una kidnap him, una kidnap PVR. kidnap Iviere. No be only Dede kidnap. No be only Dede kidnap, both small children. He rape. How many times na me first dey Europe? I use my money take bail you. I go send money come, make dem take do something. Dem go say na you dem take dey bail. How many times? Oh, here, boy. Yes. How many times dem use my money bail you? When I come reach, I come tell my dad, I say make dem leave you there. No fear wuyeva. I give her money, make e take learn work. Give her money, he say he wan start one business. At the end of the day, nothing. Everything, all the money, even when he don even reach Europe, I buy laptop. He all come o, he say na laptop come be the thing o. I buy laptop, he still dey Italy. Add money join and send am to this ungrateful household enemy. No be today I start to dey see household enemy, so I hear you rokpa. I say, na the prayer wey I pray this year, anybody wey wan turn household enemy for my body, make e dey come out, eh? No be today. And I'm ready for anyone that will come out. Eh, nah, no be today. I hear me here outside that gbele gboa. Oh, eba we do deba. Eba make me household enemy. No, it's not the first time. It's not the first time household enemy. Eh, now, Omila, Ojiobo, Jewo, rapist. Everything wey e bad for this life. Oh boy, yaje. When this bastard come Pamplona, because the time when he dey Italy, I no see am. He man me, he come Pamplona. He come dey tell me the story, how he take comot. That thing when they, because they no really give me the full gist for the kidnapping work wey he do. This bastard come dey use him mouth, come dey tell me, I was like, what? You go carry person, old woman? I was like, that's very bad. And they be wan take kill am, he awa gbo ave derio. E no good make man dey this life, eh? He go say he no wan work, he no wan hustle like him mate. It's very bad. This bastard dey quick money, anything to make quick money. If no be say na Europe him dey, e for use those two imbecile children take do ritual. That bastard go fit do am. Person wey don kidnap small small children, kidnap old woman wey even pass him grandmama, kidnap small pikin, kidnap all the day wey pass him grandmama. Because of what? Because of money. If to say na Nigeria, that bastard, he go cut those him useless children head. Oh yeah, they are single. Because he need money and quick by all means. My son, well, na your bastard useless children, your son, I know where. Egbe wa rhyme. If they born you, wey be human being, post your son, oh, make I come post my own. Na today. Shut up, Ogun, be where you da. Na your son, no where. I get all the medical reports. Warren. If you say they born you, well, come post your, make I post my own. Or if you no fit post am, shut the fuck up. If you know say you no fit post your son own or your children own, no stay for account dey do odunga, then Ogun gbi we gbe emi emi ya nu. Shut up. Eh, go cry na. Emma na swear na via. Ya so here. Me wey you know say my pikin well, eh? Sound ahead. But that one, the one wey concern me, concern am. Una go see whether I should real well. Me and now, who in pikin no well? Ewa dey the whole world there now. We go leave am for the whole world to join with am. Shut up, get out. We go reach that place just time because we go post evidence. Because evidence is everything. I say, Baba, so that it will be less for you to not judge. Or you no sabi read the one boy. You no go hold on. Well, mudia, that's when saga now. Or you no want evidence? I know say una no even want the evidence. Oh, go dey talk, dey go, get out of my page. At the end of the day, we will see. When Botro, when talk say I no get women, she might do this all like babe. For me, anybody want do that thing, she might do to like babe. And this is going to be the second one, household enemy. Many problem. But if he talk say he no go post those him bastard doctor report, problem go dey there. Problem go dey there. Come here, I no get problem. Shut the fuck up. Shh. You dey wash. Na only wash reach your own. Na your bastard children I no wear. Aso. When the time reach for the proof to come out, then if na him, ehe, wa mu hian. We go know who pikin no real well. Or are you going to be afraid, mugu dirty boy, to post your children? Your children, your doctor report. Oha ga mu where? Are you going to be afraid to post it? I hope you will not be afraid. Because truth and evidence, because evidence is everything, isn't it? Evidence is everything, isn't it? Unu we no ye nyama nyama ye na gi san. Unu we nu ya ri san, unu we no keke, nu ya la luhe, ya na yuhe mwe bogbue. Edede nu kidnap na mwe bogbue. Ibieka nu kidnap na mwe bogbue rudigo. This bastard come dey tell me the way we take kidnap Edede and children. I open mouth for ground. When dem dey go, na so police, he no know wetin save am. When dem come burst the place when dem hide. Because the people, the money wey dem ask, I no know why dem no kill you that night. Yeah, boy. Na him come here use the man dey tell me. No be you use your mouth tell me. Cry blood. No be you use your mouth tell me. How go you know where Tamarea? No be you use your mouth tell me say they almost kill you that night. Because the family, the money wey they pay, they come see the house of one time when they come go report to police. I no know the way they take do am that time. Because the Nigeria sef, you dey think say technology no dey. No, you don too do, sha. When e dey talk say e go kidnap, when bunch wey dey talk say na Ijare. No, no be Ijare. No be Ijare mama, but na old woman. Sorry, sorry, sorry. Let me give you the phone. It's okay. It's okay. When Bontrowe, because Bontrowe no really know the details. When Bontrowe dey talk say Nigeria mama, no. Was there a kidnapping? Yes. Nigeria mama, no. Na another old woman, no be only she sef. And children. That thing wey dey there. And e no get mind though, na only to make quick money. No be Ijare mama, you Bontrowe you talk, oh, but na truth. There was a kid. Na him use the mouth come tell me. But the rest of my family know for Nigeria because me dey Europe that time when this one dey happen. But the full details, na when e reach where I dey, 2018 for Pamplona. Na this bastard come dey tell me, I was so shocked. He come dey even dey laugh. The thing dey do me for body one kind. He come dey laugh. Nwanari abele liwe ni eho. If no be Nigeria, you for no carry those things, go cut their head. 'Cause you wey fit kidnap old woman, kidnap children. Because you are looking for quick money. A quick money no wey gwalo aje, a Pamplona, Ojobo, Jebu, umi, you no go see am. The time when money even dey, say, Facebook, oh, my, ama work, and I go na roa de va wa. He say, you wan use me to make money. Emi ame wu wu ohi ohi ayi go niye. Wa gbe o. A quick money gi gbu e. Also, una who dey, you dey con social media. Because anything to work, you don't want to do, but quick money. We are there for the blog for here. Make this one go dey cry for that side. Yeah, so no. The one when you go hear am, the one when he lie, when you go hear am for body, go hear am for body. We are so we done. Come or come, better still, come my house, come beat me. There was a kidnapping, yes. Nigeria mama no na kidnapper. That one 100%. Apart from say dem tell me time when you never comot for house, he come use the mouth tell me because of Odenoke. You no know how that bastard like Odenoke. If he say you can do anything because of money. When he come here, I dey tell am how he wan take hustle. How he make take dey hustle, how he wan take do am small small, everything go dey okay. Because this life, me, I dey this Europe for years, I no get document. The time when he come sef, I no get document. The time when he come 2018, I no get. But I don dey Europe. But I no go because I don't wan go put person for problem. Or before my oyibo come marry me 2019, 2019, I come still give my document. Here, here, small, small. When I new come Europe, I no dey, only me no dey stay for house. Na one room I carry, oh. Here, here. But this one, kidnapper, anini, he no wan do am small, small. He can never do anything small, small. Never. Now he dey still dey do for this social media, so he dey wan do everything to say he wan take make social media money, and you no go fit see the money. And who very you eye gbe, no la we gbe, emi ame wo gu. Oh, yan yari oi. Come tell the whole world o. Wetin make this your son? You dey talk to my son. Obi mekpo dogun. Obi mekpo dogun. Wetin make dem dey dry am, eh? Im best side na, eh? Ge, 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 ge. See am. Aga kai. Im beshile with receipt. Im beshile with receipt. Wa dey vai wa. Wa gbe o. Am I drag of you well before now? Am I ka drag, eh? Eh, welcome, eh, ba mi akpoliyan. Ya akpoliyan intestine, akpoliyan. E kidney ya, ya sile ya. Wa dey vai wa. Me no, manaka we saga guogeran guogirine. You no talk of your own way, be say, na as old enemy you, na you be. Anything wey you feel say you get about me, when you want bring come out, when you want to go and do it. 'Cause enemy how concern you well, not be even social media. Imi awe. Anything we ya we. Let's see. Social, oh, now this one na even good pass. Social media own, most of the time we no dey see. We no dey close. So I like household enemy. Anybody that want to do household enemy, me wa like it. 'Cause that one is more even easy. Even yaro. Wa dey vai wa. Alalue. Ana to amu he, ana to e you ohun. Ya na to amu, una gbakpan, una gbakpan, una gbakpan. How old are you? 35 plus. Ye dagbon egungun we. When me carry you come this Pamplona, na so you be. Anywhere ga aje. The first time when I see say, the time when this a dey useless, a dey know you, na so you be. When you come Pamplona, when me know you, when me bring you come this Pamplona, when you stay my house, anywhere ga aje, when we je, na no na gbakun se. Nu gberere na gbo ohun. Anywhere ga aje. Na so you be. Because you no wan work. You don't want to work. Uma onu yo bo. Emi dan hia no ragbon no re mi. You wan come use lie. Why do you go with saga? You know, because a bank you go agreement with saga. Ah, what bear you are. Ne bontro we ka u vi hama vi bie. Iya we iya mwe bogbe. 'Cause a bank you may, a bank you go agreement with saga. So oge we we aya with saga. Enu to oge lele so ona wa do tase keneje. Wa hia so enemy. Let's see how it will go. 'Cause emi ya mi aye, emi aya le luwe with saga na emi ya ya ho. I hope you are getting ready. And anywhere no say, I hope you are getting ready. All we no more money, ogwo, ogwo, nu, ni, wa, wo, la, wa. Never. Household enemy. Household enemy Omila. Alalue down hu dan edu we ne miani. Awu e no keke. Go marry fine woman, young woman, young. When e young, when e fine, if they born you well. Wa gbe say e dey with woman for another day. If not be the day when e use, how many times did they say e wan comot? Even as the day say as e old. Ona ye bi a complain yan apa sua, emi ya fe fe nu. Ogun yen metin, if the woman, na to the woman, wetin you dey do? You get use. Me, I no fit stay with your kind of woman for house. Your kind of man, you are no ho who are the ati, you are not a ladian. What dey very wa? I say my baby daddy. Na so my baby daddy, my baby daddy me your boy ne. O man lazy. O man we kidnapper, when we kidnapper no warrior. O man we rapist. Kene baby daddy we na mujawa, mujawa na wa be you wa bo no gun gbe ni you ejua o. O we for me Nigeria. O man we rapist ya boy. Nigo no ke gbu ohun. O man kidnap bieka, e no kidnap children. And ni o man ra. Na so e thief computer. This idiot can lie. No, na we swan tori. Ona do a computer go marry. Ye ni go ni be ze yo be geni. They come see arrest am. They come say they wan go swear put. Before this idiot come agree say na him thief am. At first, he say make dem swear. We don tell him we unya. All this one no be lie na. And okay na him na. Me thing, I no go follow you use lie do saga. He say he get document. Where he for get document? Make he show una. Na me I get document. I fit show una small for here. Honorary hospital card, you no get that stupid useless thing. Who give am document? The document, the craze person, the document. After how many years? This is the day. This one don't even know the type of document wey they give am. Yeah, document wey they give am. No, no be even good one. Na mad person document. Make e show una now. Make una dey tell am say make anything wey they talk, make una tell am say make they bring evidence if they born am. Make e dey bring proof. Okay, now they say they use, oh, he say e get that document, but you no fit write am say make e bring am come out. Make e show am small. Who dash am? You know the criminal record wey that bastard get for this Europe, Italy and this Spain. You know the criminal record wey that woman get. Different case. When e dey here, when I take write address for am for my house, I know different letter when e come, dey come from court. I call am for one day. I say, ah, they bring one call, say make you come court. Wetin you still do again? He say he no do anything o. He no do anything o. Maybe that court paper go still dey there. Where I dey put the letter when I know, I go find am. Na just court this thing, case something. Because na different criminal thing na that woman dey put hand. I regret wetin make me write address for am for my house. They begin dey bring different criminal letter. Make e come present for court o. Make e come present for court o. Make e come present for court o. I dey this Europe for how many years? This Europe for how many years? If not be when that who down when I beat for Pamplona, I no go court one day. I no go this thing. If he say he get anything, anything wey they talk, when I tell am make he bring proof. If they born am well. Oh, whoa, whoa. He no sabi do saga. No be this time they do saga with oh, whoa, whoa, whoa. Oh, go on, zuo, zuo. Never see man wey useless like am for my life. Many of them no who have no je. I dey always dey regret am. When they dey say, oh, say you dey find man. Na so so guess my man born. Dey find, no, you no need to find man. For you to born useless man like that woman, no born boy. Oh boy, more dey. whole world. First come tell the whole world. And as you dey tell the whole world the sickness wey your pikin get, abeg dey bring proof dey join am. Because so that if you reach the time to show doctor report for the children, then they go need to find am for the doctor report, isn't it? And Doctor Mia, you say my pikin get the same way they sick now. Come tell them the name now. Amasa we are telling any. So that if the doctor report come out, make the people find am for inside. And you go bring your own and bring evidence join am. Wàá gbẹ o. Which people you say you wan tell? Mama dead body, three basi, three papa. You say na so you wan wa beg you are no tani. Person wey the pikin go coma sick, get sickness today, die for coma. Oh, we had to go women go. Ah, wa beg you are. Ogun yan gbu ẹ. Ọmọ ni me gbe zaza, oye na si awujo. Oye na like coma for 2 years. Ona si awuye coma. Oye don go women go. Me come get wetin you want for my pikin, no? Oye no hu omi, oye hu mi mita mita, the evidence dey everywhere. Yobe you know, eh? Or is it to iko when that one reach that one voice? I get the video. She come need to use the mouth talk am. I never come and talk and say my pikin dey sick. I get the evidence wey that one take talk and say pikin dey sick. E go coma for 2 good years. They do operation for. I get the evidence. Na that one now you say wetin? Ogun ogbe ogbe ogbili e ogbe gbili we. Avanuku vali we nuhu zano vali yan we. Get ready for me to drag your bastard. Na today they drag my pikin. Since when I born am, let's go there. Umwegbe. And I get social media. I wear outside social media. Cause no be social media for now for deal with you. You as I dey like household enemy. Make they come where I dey. I love it. No be all this one wey be say the person no know. They no dey see. You no know. I mean, egbe, you no relate to it. You know. Let's go there. Wa gbe o. This hurry up on this one I pikin no. Make una see who dey talk to my pikin, eh? He say he pikin. Your imbecile. You fit dey carry this one dey come out. Amueladian. Come tell the world wetin dey do am. 2 years old now, eh? When they dey pronounce one word, they go pronounce. From 1 year, my pikin dey talk one one word already. He dey talk many things, so but he dey talk one one word now. Na just 1 year complete. This bastard 2 years plus. When you bring am come out for live video, one na time the live video. Ugu post yi e wa mu dana. Wa gbe o. Mwe camera da yan. They no do tell me mwe camera da yan. They mwe camera da yan. Mwe camera da yan. A kidnapper, rapist. Emanu rape ya fe fe. He rape person for Italy. That one I say another day. Wetin make you run for Italy? I will don turn him. The rape case when he pursue for Italy. He say the follow dey come here o. Where me when me kata mu where. I uwe mana wu mana fian wu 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 ye han. Because when you come here, when you tell me that thing when you do, especially that one, you don dey do many evil. When you use your mouth tell me as you take do this old woman, I come ask, I say they go do your mama or your grandmama. Because this woman, he say this woman don old. Uwe guan. So that woman now, you feel say that woman no curse you. I can't even advise am o. That thing is very bad. Make you stop all those kind life. He say he no know. He say I ain't take escape that night when police burst the place where they dey. They come dey shoot. He say see where he dey. See where police. He say the police. He say no. He no know wetin happen. The police no see am. The people when they find they no see am. Everybody fall for bush. He say for him mouth. He say they killed almost the rest people because they just come dey shoot. He say bullet they just dey shoot everywhere. You know what I feel like? Me I no dey use am because of YouTube. He say he no know. He say see see and see them. na that night na him suppose kpai. I was like, eh? Dem no tell me like this, 'cause I hear that matter. I was so mad. That time, he never comot for Nigeria. Na only me dey Europe that time. I come even dey quarrel with my sister. I say, you see am? I tell you say make you leave this idiot, make he go prison, make he die for prison. You know the stress wey people don stress. My money wey I don spend. Oh, yeah, boy. All of una now, I go talk say all of una chop my money. Yes. Fine, na now. Na my other sister come dey reciprocate. I don chop your money. Me, me wan rogu where na wa pay you are. Igi me no gwi where. We are making calculate anywhere asa. You in particular. No be the trouble. A school ma jona ho. Me no go school, I go send money give this bastard make he take pay school. Instead, na police case or court case they go take do. Wa dey very war. Ayo na gbon we ho ho ana. No be me, na me first swear for you. All those women wey you rape, all those children, they don first swear for you. Or say agun we meti man. See the woman wey you end up with now. Show your friends, the people, even your brother, show their wife, very young and fine. See the thing wey you end up with. Very ungrateful family. So na e good for inside. One wey be my own for inside now, I know. But this one wey say e wan be household enemy. You know wetin make I call do am? Because you see am say Bontro wey, when disgrace come enter body, e do am that time. Oh, I no get womb. They come dey rap me say I be barren. E come see say e wan kiss come lie. Oni, ono na you ever Allah. See Bontro wey life today. If ye yan bro by ye ex children no one good. In the battle with the wound. Bontro wey dey problem, me when e come barren, me na bear. E na bear mu yan ke. After e don lie for my head. When e lie, nko, at the end of the day, no be shame. Ko e me ti e ga we go ogbe. Eri ogwe yan vi aje. Because the truth, e no dey hide. Na so your own, me tell me. Anya ya owe. Oge, okpia no ho hua. No to oge, okpia no ma ba iwe, anya ya ewe. Okpia no ma mi topi lady we, anya ya ewe, mi diana. Eshe ma dire sa anya ya ewe. A so deni mi wa be hiana. O hian hian ti uhu. Wa be zuhu zan. Lele hia. He say he wan put my own. I say, say you fit beat only me or even say Queen Rita. Rinya, ah, wa, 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 we saga. Oh, blah, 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 ta lo rubbish. Just typical Benin useless men. Na so you be. Oh, your tough, you no dey carry weight. 'Cause you empty. Awa ta lo wa, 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 no evidence, no proof. Eri agi ya we saga. When Bonjo wey saga me for this live video, when he talk lie for my head, I bring proof come out. A proof again na guy matter. Me, I no dey use lie dey do saga. He talk for my body, na me bring him own when e be real truth. At the end of the day, wetin talk for my body, na come be lie. But the one when I talk for your body, till tomorrow, if you ever don't know guy matter, I don't wear here, come on, I'll finish your existence. Those are bastard. Yeah, yeah, it does, eh? I cannot tell you everything. Na me you wan follow use lie do saga, wa be you are. Wa dey vai war. Okay, okay, ni memu ladian. E ma ta ye nothing today. Oh, yeah, we. When I say na but when I, na me February come out. But the one when it off my body, you call. At the end of the day, they go, okay, no. I get whom I feel born. Na so this your own go still be. Na only truth you take follow me to saga. We mi oto, if na lie, we were cool. At the end of the day, I gba we. Agba, okay, I am meeting with saga. Matter, I am meeting with saga with social media, no. Oh, okay, you were not informed. Where the or zuo. Kimeku where? Around one of ye me. Come tell the whole world the sickness. E begin dey shake. Okay, if you go talk, huh? And you no wan talk your own, then you do attack here. What if the proof? I say the all those idiots, na only my haters. You see my pikin, you know say na only pikin when dey sick. If to say na my pikin be like this now, or gari ovi meje. Ve no vi me ye je na ye twin. E kpo dongo, e o twe la dian. Yeah. Aka nu tell them, put camera for your pikin face. Most of una wey dey hide una pikin, with Emma, Emma. You no need to tell the people. When camera dey everywhere, let the people judge. I go put camera for my pikin where e for dey crawl, dey stand. Na because of fear, I say I'm not here. And very soon you go waka. No be only my pikin don use 1 year plus take waka. Only head problem. Of all me must one year so. No be all children dey waka before 1 year. Many na after 1 year dem dey waka. Na fear. So that one, me go put on my pikin dey go everywhere. We no ya lele ya. As e take dey stand. All lele mi ya lele ya na because say e never stop for us say na hia kapo. Ovi weni or a cripple. Ye no him best side, no dey him best side. Edigun ohwa avanu ho hia valley ya we. Wuwa. I dey come for you. Na me wan drag your bastard. Na you fair bring my pikin into it. Una ke platform. Me, I go publish my page. Iya ke platform. Iya mo bog with you where. All the wetana. So that me na mo bog with you where mo bog where. Ya mo bo. You go go. I will bunch away na wasi aye. 'Cause me, no say no wasi bunch away aye. Yeah, again, me tell me how they like be. You know we la we be. But I will teach you more. Maybe ya teach you bunch away lesson. Ya be teach you where be ya we ne be wa. Next time you will not be an household enemy. Ebi ne be wa ya we be we. A bastard who done no be any. Ebi ne be wa ya we ya. Na ke drag over me, come and drag my son. With that, me my kwe be beer. How many years? We me mi odekun, we me mi anything. Odekun ne Frank mi, we kata mo na odekun ne Frank mi here no. No we ami, ori ye wo hu. E lucky osaze. Odekun wa mi o mi e wo hu. For this lie wey you say you wan follow me to do saga, wetin go meet you for this social media, e go take your head. Lucky osaze. O mi e wo hu, o mi bi wo hu. I will see you guys later. Let me go and buy something. I will come back on Facebook. We all dey start. Ya do awe. Oh, that was so. It is just the beginning. Oh well. E don tell when e dey vex. You know since when I call better people dey in inbox. E don fuck Eko better people. E don go Holland go fuck some. E don go France go fuck some. I go give una more details. E don tell when e dey get Rita Babele. E just come dey wait. Every time go dey talk say na my godmother. If na my godmother ko, e Rita you well know her. Awa be you wa. Na your godmother dey support am. Say make me come join am beat Rita. Agbo e pa yi. Wa gbe o. He say he wan add am. Okay, for your mind now, you fit beat me or beat Rita, or you fit beat the two of us. Let's go. Go punish your bastard children. They come later. Share the video, my people. Household enemy, we move. Not be today, oh, he don't take. Let's take it. Proof and evidence. Viola. I will see you guys later.